I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it hide. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I wouldn't do. Now I've found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive. I would die for you, climb the highest mountain, and baby, there's nothing I wouldn't do. I was standing all alone against the world outside. You were searching for a place to hide, Lost and lonely, now you've given me a will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. when we're hungry, love will keep us alive. When we're hungry, love will keep us alive. World of sorrow and broken dreams, I found a place where I can hide. In the depth of your charms is all I need to know. 'Cause if I could spend my life with you, so
fasi silanga pe anga I mai te mai tai fai poipo maona matua.
Ala lalo vapo tonga. Tulai pele. Sungai la wao. Ape foi te mai tai fai poi pomba na matua. Au soe. Watato poto fatasi luma le tua. Fai mamoli mau. Ele fata sia o junior saulotonga atanoa. Meressapinni pupoli. Ia vea maulungali. Tātou telitonu. Whai poi ponga o le mea lofa le mai le tua ina iati nae. A inga e tusa malona lava finangalo. E ia manuia lana whanau. Tātou mana tua sa wai e su ki riso i le tāmo fitanga I kana I Galileia. Ma e whapeo na oli no tātou oli I le nala vaso. Whapea voi o na tātou oli nei. Wa mai junior saulotonga atanoa. Meressapinni popoli. Ile nei sauninga pa ia. Ver sauninga o le whai poiponga mala e manuia I tātou umba. I la ua o le aosil nei whengai luma o le tua. A toa foi mai tātou e whai mamoli mau wā. A tātou whalongolongo I folfolanga le nei ali I male nei te mai tai. Tātou te manatua tātou lava folfolanga o maona wha mau whailonga ina. Le nganga pa ia o le tua yaso mo vai e whapea. E no nofo tu mau le whalfani. E ia o inti tala ina le whengai ngai leoti. Na le leo matua no mea matatau. O na tātou o maile nei mawhitanga pa ia I le mawhau ma le whai tete. Pa moe i ola le na mawhitanga.
Wa lai o no mai, Junior Saulotonga te noa, Meressapinni, Pupoli ile nei lavaso. Me leau te fasilia tuai, au sunga i lewa. Au sunga Junior po wa e loto lava ia vele nei te maitai. Fai maua wafa i poipo. E lua te no fa fatasi e tusa ma le finangalo le tanto oli. A fai o lea ia e tali mai o loto lava iai. O loto lava ia. A pe foi o no ofisiliatu. Meressapinni. O e loto lava ia vele nei ali. Fai mautane fai poipo. Lua te no fa fatasi e tusa ma le finangalo le tanto oli. Fai o lea ia e tali mai o loto lava iai. Se o tātou te talo. O mātou atu ai, o mātou te talo nei, o Junior, ma Meressapinni. O la wha moe whai maulungali. Ia e whapa iei nei la ua le nganga pa ia, ma ia o sia le nei thea ngai ngai le whatua tua moni. Ia e lilingi mai foi lo lofa tu noa. Pa tamau ai ngai na la mafutanga. O no Yesu Kiristo lo mantou wali. Amen. Siliatu poai tu inatu le nei te maitai. Ina ia vea ma va fai poipo le nei ali. Yesu Kiristo. Dau e maisia, patalo pa ina sunga. Kalau ini sebenarnya ini saya malas semua ini, mana semua orang yang message yang ada di file mana, dia semua pembangun itu, ini orang file, why saya tak boleh Ora la se fatta wa pe oia. Ai la fa son la ora. La se au la mai. Meressapinni. Il finangalo le tu. Di dia de tua. La sunga la wa. Si una salto asfa pe ni le fai mo fi. Ai mai se lava ma o ma tua la son le ta o la sofia o tua ya la monna fu fa no ta ma ta si lo wa fine wa ato el ma na o ina tu ina tu Meressapinni fai ma wa fa ia ua nei ngalo I lau supa. O, tere foi whaafita au. Sunga ia oa au ma. Te ai. E mawhaina toi motusi ai le mawhitanga. Nisi foi o whaafita au. Ia, ole. Whakolonga ina leo, whatua po rera whai mautohua. Mendo abuse, verbal abuse, and also physical. Ele iokolo ulima ina fini. Au te whamoe lau sunga dawa. Ia malu Meressapinni o a. Ia malu Meressapinni o a. O le aso, o le au, o ia tuai Meressapinni o a. A vea mau a vafa. Ai ei se metu. O lo ulima tamatau e fo ia kuiau. Ei whaafitau.
toi mo mori le mai ya e te vai mai foi mo sa vai vai atu e au mai e fo ia tu lo lima tamata ai au mai lo lima ana ma o lo lima ana bani o le lima madea ia pe sina fia po le lima madea ia ia o te tau pa ai ia na fai fai tuanga ia mau e o lua le sa mau e lua sa ia maruia le ma La tatou pese usalia pa toi i no le tua usalia pa toi I feel my
whaapotonga. Mo leo sia o le whengainga. Asanga le si le. Ia, tau fiua. Mau. Muli mai la sunga ile. I fai poi tau tinonga le nei. O te fola atu nei ma tau tino atu. O te fola atu nei ma tau tino atu. I luma o le atua soifua. I luma o le atua soifua. O luma o e o poto mai nei. Ma luma o e o poto mai nei. Ia vea mamori mau. Ia vea mamori mau. O au o Junior Saulotonga a Tanoa. O au o Junior Saulotonga a Tanoa. O vea o e Meressapinni pupoli. O avea o e Meressapinni pupoli. Ai ma wa fai poipo. Fai ma wa fai poipo. A mata le aso nei ma so uma o lumana. Ia mata le aso nei ma so uma o le lumana. Solo le lei po le whaingata. Solo le lei po le whaingata. I le tamao ainga po le mativa. I le tamao a inga po le mativa. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava le alofa ma le anga le lei. O te tausia pe alava i le alofa ma le anga le lei. Se yo ina te talaina le nei whengai ngai leoti. Se ia o ina talaina le nei whengai ngai leoti. Na pe hoi Meressapinni. O te fola atu nei ma tau tino atu. O te fola atu nei ma tau tino atu. Luma o le atua soifua. I luma o le atua soifua. Luma o e o poto mai nei e vea mamori mau. Luma o e o poto mai nei mamoli mau. O au o Meressapinni pupoli. O au o Meressapinni pupualii. O vea o e Junior Saulotonga a Tanoa. O avea oe Junior Saulotonga atanoa. Fai mautane fai poipo. E whai mautane whai puipo. A mata i le aso nei. E a mata i laso nei. A so uma o le lumanai. Ma so umo le lumanai. Solo le lei po le whaingata. Le soro le lei po le whaingata. I le tamao ainga po le mativa. Le tamao a inga po le mativa. I le mai po le malolo. I le mai po le malolo. O te tausia pe lava le alofa ma le anga lei. O te tausia pe alava le alofa ma le anga le lei. Se yo e te talaina le nei whengai ngai leoti. Se yo o ina te salaina le nei whengai ngai leoti. Se o tātou te talo. Le ri e. Ia. O mātou te talo, se e whapa e ina i la nei. O sia la whengai ngai luma o la ufio. Hio mai loa nganga pa ia e ina i la ua. Au a ngai e tupea i le lumanai. Le a inga fau. Wa mata i le nei na vaso. Mātou wole matatalo e ala ia Yesu Kiriso lo mātou wali i whaola. Amen. Tuina mai a mama wa moi. O tauli mai na le mama matanga o fie sa ni le sunga le dia wa pai ma fai longa o le pa ma wena la maftanga o finatu molana mana mele ne yaso o tuina tu le nei mama ya ti oe
O tuina atu le nei mama ia te oi. Fai mawhailonga o le whengai ngā lofa o sia i lo tawa. Fai mawhai longa o le alofa wo sia i lo tawa. Swafa o le tamā, Suafa o tama, ma le alo, ma le alo, ma le nganga pa ia. ma le anganga pai. Amen. Amen. Ia, whape foi o le saunia le tamai tai whai poipo. Mama mātango fie, mō lana mana mea. O tui nātu le nei mama i ante oe, Ua o tuina atu le nei mama i ati oi. whai ma whailonga o le whengai ngā lofa o sia i lo tawa. Ua whai ma whailonga Whengai ngā whengai lofa ngā lofa o sia o i sia lo lo tawa. tawa. Le suafa o le tamā, I le suafa o le tamā, ma le alo, le alo, ma le anganga pa ia. ma le anganga pa ia. Amen. Amen. Tau fiu oe. O le nei, o no Junior Saulotonga a tanoa, ma Meressapinni pupoli. Wa la matua loto ngatasi e whatasia i la ua le whengai ngatu mau o le whai poiponga. Ma wo sia le whengai ngai luma o le tua, ma le nei pot potonga e mōli mau iai. Wa la tau tino atu fo i le lau, o le tui natu ma le talia o mama, a toa ma le fisota inga i o la lima. O te fola tuai nei, o i la ua o le unga li, o le tane, ma le awa whai poi. E le swafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O e ua whatasia e le tua. Awana i whate e seina e stangata. Ia whapulatu e le li o na whafonga i lunga ia te orua, maanga lele i atu ia te orua. Ia lilingi atu e le li i lunga ia te orua lona manuia. Foa i atu ia te orua le file mu. Amen. Ia. Songi la ia. Ia, la lo ma bo tonga. Ole atato pese sa dia polisi manua. Ni ngole tua sa dia polisi manua.
Man sao, man whapeu talia, man te o si. Whaitau ina le tusi pa ia. Tusi whiwhilia mai whengai na whau. E tusai mai whaasinonga le tusi whaitau waso le whakasa. Tusi a Paulo i le ekalesi e Kolose. A orona matau koe lua. Tātou whaitau whelawhalawha ai mai le whai upo e ono. Se ia whaangata mai le whai upo e sa furu ma le lima. Kolose matau koe lua. Tātou whaitau whelawhalawha ai mai le whai upo e ono. Se ia whaangata mai le whai upo e sa furu ma le lima. Whawhanga maia o a whianga pa ia alo tātou wari. O lei nei, whapei ono o tau taria o le ari I ke riso Iesu, ia sawa wali ai o tau ia te ia. Ia o tau, nei whaapolonga ina o tau e se tasi le poto lea o ngā e whaasise ai. E tusa ma le uputu ua tangata, e tusa ma ito le langi ma le lalolangi, ai le tusa ma ke riso. O loo wa wha ato toi na foi o tau ia te ia. O le unuia o ale isili umalawa a atoa ma whai pule. Na tanu mia o tau whaatasi mai ai le papatisonga. O lea foi o tau toi tutu mai ai whaatasi mai ai le whaatua tua I le mana o lea tua. O lea na whaatu mai ia te ia I e woti. Ina oso loia le tusi o la tātou ai tā lafu na nofo sala ai tātou. I tū la whono sa te e mai a te I tātou. Ua ave e seina I fo ina I le vai loto. Ma wha mau ina ai I whao I le sātou. Our Bible reading is found in Colossians 2, verse 8 to 15. See to that no one takes you captive through hollow and deceptive philosophy, which depends on human tradition and the elemental spiritual forces of this world rather than on Christ. For in Christ, all the fullness of the deity lives in bodily form, and in Christ you have been brought to fullness. He is the head over every power and authority. In him you were also circumcised with a circumcision not performed by human hands. Your whole self ruled by the flesh was put off when you were circumcised by Christ, having been buried with him in baptism, in which you were also raised with him through your faith in the working of God, who raised him from the dead. When you were dead in your sins and in the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave us all our sins, having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us. He has taken it away, nailing it to the cross. And having disarmed the powers and authority, he made a public spectacle of them, triumphing them over them by the cross. Amen.
Sofa te ma maleanga po ia. Amen. Nai ma fau mai. E so soni mo lo lua in fau fa vai. Ya fa pe foi tanto uma fai un poto. A tu ele tu fai se la uma lava. Uma ona mafa totonga o loi. Au singa matua ma le kalesia. Au fai ngā luenga I te pena o loi le asoli nei. Ai upulai ti lava. Le utule nei aso a faola o le tua. Aola o le tua. God made you alive. O le nei fa peo no tautalia o le li o Kiriso Yesu. Sa vali ai o tau yanteia. O tau hoi saoti a mioleanga ma le peritomei no tau tino. Ua whaola mai whatasi mai ia. A mangaloina mai tanto wa mioleanga o malama. Ua whaola o le tua. O le oe lea. O le oe whasino le kalesia I Kolose. Number 1, Paul's letter to the Colossians is the supremacy of Christ over all. O le matau paupitu tau le tusia Kolose. Pasino I le kalesia Kolose. E se io va pe mai l'apostolo o oe Kolose. O mon faola I le tua e ala ia Kiriso Yesu. Ala leo fa mai le apostolo. O tovo sa to woti I le mioleanga. Au to polonga I le poto le au ngā mauputu. Tangata maitu le laulangi. Of empty talk and of empty knowledge. Paul says all that comes under the supremacy of the Christ that God sent to perform salvation for humankind and of all the world. Leo fa mangaloina o tau, ma ua whaolaina o tau I Kiriso. It's the essence of Paul's letter to the Colossians. E ele me matu ia ua tupu le au Kirisiano I Kolose. Something terrible has happened. Ua o ia Kiriso. Ona toe solo muli le I tu whapau ma mio I tu mai paulo. O Kiriso, ko ia mio I iku. Aptaluai le isi awali ia o atu. O e whai talainga se seve mai o Yesu o te mai ia tua. It's just a small, fasi atua. Sili atua ia lantu a ongo le poto. E wali lai au fasea. Ma fuai on toi solo muri tangata. Ma fuai le tusi le Paulo I le kalesia I Kolose. Mai Paulo, o le whao laina o tau le atua. E lei whai e se fasi mea. Ai. E le se fasi ke riso na o mai e whao lai o tau. O le ato toa, o le tua e ala ia Kiriso. The fullness of Christ, says Paul. Mea nai, te le ai fasi upu le tusi ne Kolose pe o le nei. In Christ, on Christ, by Christ, for Christ, with Christ, through Christ. Fasi upu ia e whapivatas. They all speak about the fullness of Christ. A toanga o le Kiriso na mai e le tua. Whai ai whao tanga o le larolangi. E I whatanga whai e le tua. Le whao leina o e Kolose. Au leo tau la whai le Kiriso. A e whai le amio hitu. Ma le angsala. O le whao leina o rua. Au sunga tiunia malau whalitu. Mea na o umon whai e Yesu. Whai e le tua. O rua ma tanto uma. In all fullness,
He has made you and me and all of us here alive. Brought us back from death because of our sins. A ole whāawau e ola ai le mea lea. Le mea upitu siri lalnan taua mo rua. Tātou uma, ma le lua inga leo whaawai. Ea le mai la apostolo le whaupoe ono. A peo na o tau ta lia ke riso ia ola ai lai. Masava vali ai. Walk in that new life. And continue to walk in that new life. Yeah. Ole ministry na le kalesia sa fai mo rua o langa telefo. Kalesia lewa sumai te mao le kalesia. Ma o mai le kalesia. This was their ministry. Sa fai e o rua. Sa fai e o rua. Lai matua fai fiau le kalesia. O le tau fai sa vali o rua i tutonu o le ola fai keusiano. Le ola manu malo. Lea na mafuai. Ona rua tutupu le kalesia e whakasa, whasino atu iau rua me taun whai, papatiso ina ua, whanau mai. Whae kalesia, tuawal ta maa, malealo, ngāka poia, amen. Awe le au ngā whai whiau, awe le au ngā sā alu le iu, wharu le au televou. All these things. Pera whai mai paulo, sā wawali ai, maru ola, sunga i whai whiau. Tono e kalesia, i tia kono ma le kalesia, all that. Oi fa mele inga le kalesia fai. Ko ngai me fai. This is the purpose. Ele sava vali ai tu pulanga le kalesia. Le so, le waluo le isi la sanga. Fai o lua maurungari. Ya le hoa sui malua na sunga le wa. So tells us today to continue to walk in that Christ. That's the challenge. In Christ, by Christ, with Christ, and for Christ. Now, you will all lie in the fullness of Christ. Moe e o lua tu mau e o lai le ola lea, wha ke riso, le te talo, wha i tau tu spaia, o le lofa, o le onsai, wha palpale, wha maoni, maisi me uma. Continue to live in that life. I have to warn you. Le lapa te inga. Le anga iei me o tutupu. Ulunga li a wao, ma le whai ngā luenga whai whiau. O iei me o tutupu. E la foi le full in Christ mal mele fai manua. Ai aku lai ko fai si mea. Si la tu ava mai. O se o keke. Fat pe ai sa mai. O so la fai fau. Ma le si kenyo la ro. Be nga le ko. Le va fon ko. Alo nga fat tu fa mai. O le ko ngo fo. Aja. Wo fa kuwa mane. Malaysia ri ka mai ki ola ro. What a shame. What a shame. Va feo na mata ya ke riso ai ko e o fa ia mio i. Mai po. E a mata il falsa maluma la ai mai fo ka pela workire. E te le afa o punga le au marriage counselors e fai me va mai ma fai ngo fie o le usama o le ansala wa aki le ansala le fai poi ponga e mai si upu ai le fai i lu mornge mo mal le matanga sa oi pe kelo le ko o ki kungi ya lo fai ka ingo. These are the things utupu because wala fai le kirismo. I always said that getting married is easy, very easy. Getting married is easy. Staying married is not. It's a challenge. There will be many challenges. There will be. There will be many challenges. Fa maoni, male lofa, olua ilo me umana,
unga o tala ya tu whaatonu, o lo lai, whaatonu atu le ekalesia. The challenge for you is to remain in Christ, for Christ, on Christ, by Christ, with Christ. Mongia lo ngali fo va va inga nge yaso. Atasi mai le tua, ma fa manuia le nei yaso. Ya ngali nei le tua, tausi o lua lo na file mu. Ma tu ma watu ya te lo na vi inga e fa vau la. Amen. Ya, ulai mai se ya wakule. Vai ma fa vai o lo lua. Ai fo. Ya, tau tu na ma lua. E ku fa le lei lunga lua sefe i ma lua. Ya, a vai atu yai, fai tau. Ya la sunga la, manuia lo lua ngali fo. Ya. O le pesa o sa nie pa toi, a tatou pesa.
tu te malo famuti vale. Ye whamanueina lau fio au nei, o whātisia le whengainga o whaipuiponga. Whapaieina I la ua mau lao langa, o la ainga mala ngā luenga e vi I ai lo swafa ono I la ua. O ai mai na ia lātu mau whaalwhani ma le lofa I lau fio. O ai la ua ina ia fua le leilo lao langa. Lo la ainga ma la ngā luenga e vi I ai lo swafa ono I la ua. O ai mai na ia lātu mau whaalwhani ma le lofa I lau fio. O ai la ua e fua le leilo langa whale tino ma le whale anganga. E watu ia I la ua lo lofa tu noa. Whai ai ona tausia se whanau le whatua tua whakeu siano. Me ia ola I le amio tua. Ka manu ia ina I lau fio le nei a ing fau. Ma watu me te tau mo le ola le lei e maise lo fi le mu. Ve lau fio ma te iala. Ai ma ola tanga I aso whaingta. O ai atu ina ia manuia ma fia I la ua nei aso I te le lava. Au whatasi fo I ma lau fio I lo malo e whabavau. E ala ia Yesu Kiriso lo mātou wali. Amen. O le file mu fo I mai le tua. Lo silsili lava I meu mai manatu iai. Leo I nai o tau loto atoa ma o tau mafau fau. I le poto ma le lofa o le tua ma lo nalo Yesu Kiriso lo tātou wali. I le male manuia o le tua le tamā. Ma le alo ma le nganga pa ia. Ia te o pe lava Yesu o mai le au noa. Amen. Ya ole a lo atu I la ua mo le saini o pepa o nei sani le vai poi pom. So mai o si. Dependable God. It doesn't matter what comes my way, you are still God. Intentional God. Everything is working out for my good. Dependable God, my way, you are still God. Mighty what goes my way, you are still God. Intentional God. Everything. You love me too much, too much, excess love. You love me too much, you love me too much, excess love. Thank you for loving me too much, unconditionally love. Thank you for loving me too much. Thank you for loving me too much, unconditionally. Thank you for loving me too much. Thank you for loving me. What would I have been? Where would I have been without you? You love me too much. Oh, God, come here. Now in you are A to Z, and everything in between. I'm my mama's now you be the most high king. Eche tobie zike, odiro yedika. I'm my mama's
standing here only because you made. Now I'm standing here only because you made. Now I'm standing here only because you made a way. Ola tutulai le umana awa ya tule. Umana ko malau ni mai. Atirai no nisio ko kwa. Toi. Nga ko lewa aya ka mamuri la pala pa malo mave na ufunga awale taurama pa kai ni kaya ole sa ungia la sunga ko inga ma kule ma ko ka ya uri sa se waso ma wa kule sa ko ko la sunga awale ni kaya male na duenga fika sa fianga yai ai fa ya no le fa ma fuma ama wa na lua ma ko kalau kau malanga farar la sunga ka yo sa winga ma lo fatua ya ko far pa yo ai ngalua ama ale ako ka po inga ya o ma ko mai le ko lo ka pe mai le fai malumo ko la fa ngalua fa pe fo ma ko kalau aku ma farar pa yo ma wolunga le ko inga fa kom ya ai ma se fo le senga ko inga mo ko fatua ya ora la monga foi leo pa yo ai ngalua ama ai ka ko inga ya ma ku mai le ho ya mo ka pe ai ngal pai ma lumo ki foi kai mo ka ko ma fanga ma ko para foi mal farar pa ya ma ulunga au foi ngal kofi le kwa ka ko ma fuka ni yaso ya ma ku mai le ho ya awase pai ma lumo le ka ko ma fanga ni yaso ba dua ya yang oil au ke le so pa kalok foi mal farar ya amaya ka foi ma mai ho pa pe foi ma ko kalok aku mal farar ayo e kare sia ngalua pa to toima nga ya ka ko ma fu ka le ho ya pe amaya ka ko inga ayo la malaria ya e yele ka fingo ai ngalua amaya ka ko inga ya ku sa lo sa ole mo fuanga wa ko fainga mo ka mo fanga mo ka fitia ya al fa dinga le mo fa lo mo ya le so mo fa me boy Ai la ta tu ba. Wa ya tu. Ia le salunga mai se patina suma le no
Federation. I never knew love was real
till you walked into my life. All of my fantasies came true before my eyes. And just the thought of you puts a smile upon my face. My life is now changed. Everything just falls in place. It's been a long time since I felt real happiness. So I thank you, baby, 'cause I feel truly blessed. You must be an angel sent from above.
Mawaruma mamaka mofie. Waholele. Wa kafre. Kafre sila una. Essa foi. Sarupe. Naholele wa tromu de so. Essa foi o capumari, o grupo. A mafia ia. Para carecia uma ia para mim. Ele que eu fui para Maria, Meressapinni. Por essa minha foi ficando olho na fotografia familiar. Ah, o que só ia lá de Morocco, mas eu não era tirava, freta, mandava. Eu não quero foi para fora, eu olhava lá e falava. Eu morava no Portugal, no povo. Right now, must be a man of course, no papa. Oh, fuck, road. Ia mawaruma, no karea. Suma, o kaya of the poor. And the young and mai, you wait. Ia wain, out, maro, the message of our new boat. No papel. No posamos, faina. Dale una vez para entrar. Ni uno ao catalãino, podíamos tomar. Uma vez mais rápido do canal. Agora, o clima lá vai, pouco foi de calcário, a cera na tirana. Aí que ia ao Sanoa, o calcário lá vai, uma natureza, uma filha, uma água da moca. Depois ia para o número dela, vai lá para o caçava. Vai ia, para que o ar era calma, vai filho, por o Wiro aí maroto. Era suma joina fatoni. Suwa joina kana duena matulema. Moko fukua. Suwa suma asenani moko fukua. Ya kenyani ni suma ni kule. Masukule. Polisi kwa nunga. Kwa hiyo kwa aina mara kukama. Kama foi mora kwa aina. Ai songa ya kumua kule. Kwa au mara kawa. Ai kai malwa fuki. Kwa hiyo masaya. Leo karo mai. Kufua mara aina. Suwe hafengani. Amesha kwa kumano. Carecia Bartoi. O papera, a averia no Leo foi no fogo. É um demônio aí na rua. Fio saena, mas aí se saena. Suaro coutinho. Fio com quebra, com fio papá. Fio cauano foi lá. Ela cai com a chá. Mas afora na cama. Akhirnya foi a filha de uma mancolima. Saracoa, maalo, maricoa. Uma folha da Himalaya. Mas não tinha o beleza. A cuipuia com lágrimas na mão, mas não mato e a coisa com a frente. E aí foi a filha. Maricoa, Maraína, Maricoa. Eu sou lima, coa. Cuipuia, malo, maluaço, comua. Akhirnya foi a filha, câmara, rosina. Boa usuari. E fala a essa parásima, a essa Maricoa. Ela cai e fala como, mas vai ter lepa. Mas mamaram a coisa foi chamada. Akhirnya foi sua capô, fora. O coco, o capô. Lealo Maricoa. E foi ao pau, mas foi fácil. O país aí na rua, Deus
tena kesi na ura dia para aso. Mo makule. Ia ore aso ku. Kuwa foi sapato kaya. Mo masera na suma tatai. Na suma tania. Mo dia kule na fakai. Upu sa kong kau nai na fanga. Awak kau na ni ai na lua. Mo so na mo lua man ka le. Pero sama ko kala. Kaya kau ya ko lua. Aro mai na ka. Kala se mewa. Au le ai na lua. Ia kau ia fa kau ai. Kona aso fia le fio maria. Au. Na imasi le fio maria ko ma koi. Ya akinani kumakai ye poso suma ya vi ele alama mako papera alomai akaufanya na ufatwani na kwa watu wenyewe Kai palo alo, au palate. wewe imepala naye tete wao kumoka watu na Musa Kairikeu. wewe mara usoka sua kama leo kaya kwa hiyo na laona Au palate. Kairikeu, kairipalo.
le sunga toi vatom sunga pia ana kitaka ole kuomba komisi kuina ndio kwa mali mai na wewe lolo wewe karan leo kwa kule msa
le keu. Ya, kai municipio kemari. Tao pala le lei. Pengaku lo kofa.
ya. Saya mana wakilnya mengurus, mengatakan tahu mengurus, apa kemana dia boleh. Banyak yang mengamusa.
Go on,
Kaliman, Suma, Kuleama, Suma Betus, Mua Malua, Maya, Marina de Suma.
Suma keren. Namanya. Waktu mari. Saya belum. Saya belum bisa. Saya belum suka suka. Saya suka. Boleh buka ibuan. Sao panan đây. Cái là kêu. Saya belum suka. Suma saya anak. Boleh namanya. Dapat mari dah bawa. Bapak ini mulai berkali apa boleh ngagua. Boleh suka nggak ya Brian? Boleh. Ya, masa bawa. Saya melakukan semua musuh. Kaya kamera. Anda berapa pak? Bangau pak, saya melakukan. Sao panan đây. Cái là kêu, cái là panan. Suma saya anak. Kawanita. Kamaya. Kemari dah bawa. Bawa. Bawa kamera. Suma semua dah bawa. Suma. Nama kaya bawa. Ya, berapa? Sao panan đây, mà nó telepon lah. Suma saya anak keluar. Namanya. Kemari dah bawa. Lain mana macam? Waktu nak sopan suah baik pun hidup. Kamu sekaya bangga. Lain mana apa? Sao panan đây. Cái là kêu. Namanya adalah keras. Sama. Banyak kemari.
sukure, mano polisi. Konga iyo la toa. Mori ya kwa na kwa figo. Polisi mauna na rua. Ite kwa sonia polisi paia mama. Ya leo kwa ya rua. Mori konga iya. Mori kwa na kwa figo. Rua. Maya.
le foi a que ngari o ma ko ainda. Ka me aí, la mina ne ko ko le. Ya, ka kere se ngari, tenho o loco. Ao tudo. Ka fa marido ko. Oi, melhor. Vem na casa. Vem na sua pessoa, eu preciso. Cái này kêu, cái này phát đó rồi. Cai na rua. Sao mà ra đến đây? Vai lá, por favor. Vem lá, por favor. Não suma, não vai nem. Vai, vai cá. Não vai. Askari não suma, anakwenda oro, usia na kasia. Ibakai. Namanya akamwambia kwa marido kwa. Wewe leo. Cái này kêu, cái này phát đó rồi. Wewe unamsa. Wewe unatoka wewe. Cái này phát tốt phủ, cái này phát mà đi. Cai lên con đó. Sao mà ra đến đây, nào cùng lên đây à? Cai na lei da cai. Lei foi a amoroso. Era família. Logo fala com o projeto. Ya, almanya ni. Bukan nama lupa. Bukan kamera buat. Almanya. Semua orang sebenarnya. Berapa kemarin dah bawa. Berapa kemarin bawa. Berapa tu? Semua berpere. Berapa bawa. Berapa tu?
Latsei bahai Maria Salinga Palomo. Kaile keo, kaile pasano. Almaya, topanga kuat.
Sunga, ila kafanya kao wao kwa kushi ya kalasia almaya. Unapofanya kwa Wasalila wasalamu, ni maulume alofangalo, walesu kusama pafu, aletoa isama mamasu, leo ke balo, ya kule leo kabalo, wakati wakaya teko, saa, Orang kalasia almaya, unapofanya kwa
Kau suma hemani. Ramai. Kepala kawak. Rema kabus. Basta masa. Ramai. Kepala kawak.
Suma apa? Namanya. Ya kalau apa? Kami malam bagus. Nomor boleh. Dari awal kokon. Suma kepaki.
ya aku mengalua kau sendiri au ya yang dua ya wale so maka moi ya sekolah asosiasi au lima oi pero semua kita kumpulan masalah kayak before ya ada sama baik apa yo era un balcón punya sesuatu pada umur mereka benar fala punya dia kuat semua punya semua mereka punya orang punya mulai sama buat apa yo hai mereka tu dengan mereka ya boleh dia kuat Mamuia sunga to ina katono, mamuia sunga to ina kulena mkanamana, mesha koi sunga to ina. Sunga ta penaika makopekua, ya mesha loloa, na ina mtapau kwa polisi marua. Kamu kile ya kwa kusia nyumba ya basi. Kwa makamokua na pera, ya amuri fa osa makalana, mae fa mai, fa makoko. Thank
o maru pa ia na se e ai fa maru no la le ka la se vai la le amo vai le amo ko ki wa na fa ile ta la fe vai no la so le fa maru no so no na e va un po' fai di freddo in una di forma come lui non ha papel o fare stavo secondo la cainare che cavo lungo ne ha su un mago lungo non va con lo figlio o papel o fare una sino la con la cainare sarà la cainare stavo via stavo quasi sa fa la con lo figlio adesso stavo man o mago Sakali kuma kausi, wa kuma losi, ile fulo au ile fulo. Asa kau fulo, o mosi malu kuma kai muka, maka biasa, kami ni biasa pak. Kau pengal yang berdoa biasa, o fio kau kanan o fio kes, ayam leu. Ele ama o pai. Ao Paulo. O leu é que o pai foi e colocou o pai. Agora o outro lado foi. O que colocou o saco do Jesus Cristo. O leu não há de ver para lá e o Paulo. E fala que se amo se vai culpar. Dá uma família. O Paulo é boa é o que o maior é o exato vale para ir para o meio e aí faz gol e ia o faro e água mais e faz que for para fazer o gol ou que faz gol e ia sabe na frente lá como e gol com Lalu malu ko. Lalu malu ko fun re lalu na. O faku. O lestire pu ko sala. A paia ko ila no sino no so. E ko ave o malu. E fa ko no lalu. Ta e no lai sa na lalu fu pingo le ti pa. Pak Lisa, aku dah aku Pak Lisa harus suruh ia lah fali. Kau maafkan itu. Leso, leo suruh ia lah fali. Kau mau kau itu pun, Lisa. Oleh kerana dia itu. Leo fai kau kiam kerana dia. Mau kau, kau fai kau itu. Yang kau fai ia. O pai ela sabe. Ele é uma coisa que vai no uso de fazer aí são são. É uma fora lá. O é o autor foi ia no mano. O a outro assim sim. Ele é facinho. Ele lá não sai para o cara só. O querer com só o ia com lá. O se fa kai o sa o la fa la so e ko i fa ko i no mara ko fa i no fa la na ko fa fa nai ai a ko ni si va do le su va o ma o ni o fa o si ta o ma ka ma ko ni si va e sa si te vis o pa mas o filho é como o irmão. E aí se faz a pouco. Mas coisa. Mas coisa que se tira de uma. O cuidado da reforma, o caminho de uma cara de uma ou cuidado do mais ou caminho para é Paulo né? Uau, papai ia montar uma, ia tá ó. Aí lá no para
agua, por eso piso los combates, como es uno de los el papel va con los tiempos o bonus, o ya el malo fue el rey que ahora el eco un día sin salva de o el eco tiene todo el vamos bien no como agua no como agua no como agua o le no para los caídos a los que no se a la compañía de o va a ser el chavo a sacar más de calles y un poco de voz a la cual malo fue o uno le sigue o trabajar y no va a formar ele la boa do governo como assim agora o bom não é para como ele la boa aí é na nada do lado o leu que tem como vai ele não deu é mais coisa como é a do fato cai o faz uma coisa que pouco isso pouco de sábado vale para o lado para vai o primo para o carecia em cama vai para o lado lá o que fosse quando lá no aí para o mais vai o ar para o lado vai o jutro mas o ar para o era o boneco olha o e que só para me aí ele que se fala e aí mas eu vou e ele colocou ao Paulo colocou o conselho colocou o cuidado de olho o caminho foi bem colocou o caminho foi bem colocou o caminho leu o oco é para a para o mà cũng cao như là buồn dạ em cũng là buồn mà đúng vậy buồn của ý mà của sự của ý kiểu cũng mà buồn lâu em phát thầy để của sao cũng vui nhá có vụ mà mình mới mà và ấy là thầy giá lụt vào giá lụt tại là mấy con lâu xuống rồi thầy có mà thầy điên mà đúng vậy aí vou pular e tudo é esse papo lá no tá a essa sida ele não aqui ele não vai o puxar para ele não vai o para ele não tem mais o ar lá ficou para lá o pé para o caco cacas foi o sul ele era por ele ela ficou com a mal para daí depois ela eu sei depois mal para bây giờ phải làm được là cua, ela sua cua, mà được phải, mỗi xe vào người mà một con một cú xịt từng cái đó là có một vẻ số, tập cái của bây giờ ông mà cũng phải ông ông cũng phải cua, mà được phải, cái đấy cái cuộc kia đó là sao cù ý, ông phải cù, mà xe ngồi đây cua sao ngồi ông là kita kukirim ini besok. Kalau ni Malaysia, ada sesuatu yang kau fikir, yang kau tahu. Kalau fikir ini soal dulu, kalau kau fikir itu sekian dulu dulu. Ini masih sini. Kalau yang orang fikir, kalau yang dua, ya, jadi dua tahun dulu. Jadi dia mau, kalau boleh. Ya, ya sudah dia. Kok itu tu? Kalau salam, ya dia seperti. Oleh, apa seperti dia? Eso, dia presiden macam itu. Oleh Rasul pada, oleh kali oleh kali siang itu, ekor, oleh ekor kakus.
Gracias.
Sangani. Sisi mai mau meneleo terasa kalau tuai orang terlebih untuk pasio atau pada atau jualan saham milik. Kalau dia waktu ada cuma jualan saham kerja ibu atau besar ibu kalau dia masih ibu atau jualan Curare l'intolleranza e il mondo farlo e adesso farò fatto e ma sopra farò amen. For those joined in holy matrimony today, Jam or Jam, wish you both God's blessing in your finest hour and in days to come. For today, you will remember for the rest of your lives the meaning of the Samoan wedding song. Yemanuia Leungali Fo. Standing by in the aisle of love, this is my finest hour. Honoring thy love, oh my, no total but sitting me up in morning low proclaim my love at the altar of our dreams, in sickness and in health. My unconditional love for you. Sofia, filha, o papai Sofia, filha, o papai This is my Samoan wedding song, to pledge my eternal love, sung straight from the heart. Oh my, lau tau tonga, fesiling ia permoni lo alofa. Love for you. Sofia, filha, o papai